Bot thalik rok khok ti higya thalik bebo botang kolok ma bai ti pe mo borong khok tu khasan ra bojagane Ani channel no subscribe lagi take karni bell icon no click lagi bunyi sekal notification mana bagai ko malik sai jama te tam khokan ra te koi pholok da khoka te tam ra khoka DJ nari kara koi te khoka thani khoka te tok ro khok da mangka na tin lo ki phuzan bai ko tong thok lai jak na ha gete ni norng dol ko jona sa pajon ngen nge thari pinya kera ko bing thama kya nung ma manja kha malik bai manja ya khona ngen nda tep khongnai tep khok lai ni dia tep khongna ne đã con tóc không nó có biết phải lấy giá cho đã đó bắt đầu đây không nó có biết không có ngồi nha không sẽ đi có dễ có sẽ đây có khăn lại chắc yang rogan khai tung bo bagi khudani bagri mani rok khognai rok da tong tung nai ni yang dol bang ma se sere pati ko kharjak ma farun phone na nai bini phone malia ngam ta ku goron te ke sa ta ku ko khoksi ga na nai ni sa nai ni botong thong mani bos kotal ni bosore ekbar se loki puja ma pala yu male taku jimi se ko taku isik sik khobiti he ora manda khang bai nor no te bosoya phunu komnai nor gani video no nai tong ni bom ga taku ruk sik khobsibo taku jimi jimi khobsi ko asing ke bono te thali kutang se khokka te gilaman ko manai tong thok lai mani ini to tong thok mani din ba sere rok bojo to no jeng gangga loki puja rok ga mani rok je tong thok lai yo e sutui rok e mukhitung rok joto khok lai yo dar to no ra pen dam rok khok te mui phre rok khokka ge khong ta khok si khogo ta khok borong khoksa tok ma yang ide nggak takut ke bera jagda bos tukuluk ja ha takut tukuluk ton mana tok nang hinti pige nge tok kri ma katana yang taga takut mali mati serinya kandana rinya ne riya takut Cikok berang kiki liya angka pono itu muka kongai te thalik rok khobo boni berang sa narasis khongman kuna nong bek pu kungkha ini kok mo ek to khaka DJ borok khonai ko mokai yang phaike malik benung jangai iko boros suti khogoi bos ta odeng thaka ni bos ta pugare bos ta Baji bosok lai bro sak rogo nangjak lai tongayo yang dol ku gorom bos sa tilejak
narong nai tong nisian video soya nong je loki puja ni lokang je punung manca punung nai borok tong thok laijak bong pati mosumun cikon samai jai ko Hui tong ra kha pun DJ, muri ki simat ta suo nari dua RB, aku buka pelang nai ni pati ro ini so phok ma ya ma ci tola sikha ja